Hi sin ba le. Na khut na taklam, na taklam. Hi ci, ci bawl in a hi ci dan in a. Hi dan in a, na khut uh ci dan a hi lai zong. Kum sak ing. Vei khat zai ni le. Ka pa ngen o le. Khat, nih, thum. Nupa ina pel tun kei bang bel ka kum 63na hi na, lawmnu 55na hi na. Tate na i le bang tu bang dan ei le tuni pa birthday na, ni 16, kha ko kha, 2025, kum 63 ka phak ni hi na, i bang tawh lawmnu i tawh, bang khawm lawmnu i pen tung kha September kha ma ni 20, kiciamteh dan hi na, tua bang kawmkal pan tuni takin ah zang khawm vet tawh ngei a, tua tua ma vaihawm zong baih lo a ci a na, ka sawisa mah bangin kei bang tuna kum 63 ka hi na lak pai na, ko le ko na kibawlsak zo ve ngei lo na, tate tua tung zong amau teng vaihawmsak zawh na hang hi uh leh, te khat zong kibawl nai lo ngai maw. Te mani na tuni na, tate hanciamna ding vaihawmsakna hang ina, tuni u le naute zong ina, tuni tate, ai thei bang teng le bawlte, a nai, ang thei bang bang, kikaikhawm in, hih bang a hun nuam hun kilawm ngahsak i biak Pasian tungah a masa in lungdam thu ka masa hang. Amen. Halleluiah. Amen. Nakpi lungdam hang ei. Ina ka kiten zo pen kum 34 ka phak un ah, tate mana khat vei nang bawlsak in ah, kei phone dimbawi hong leisak in ah, a nu, sum teng khat hong khak in ah, tua bang teng tawh tate vaihawm siamna mah tawh ka kiten zo kum 34 ka phak in ah, khat vei, bang in ah hun nuam khat kuan in a om thei teng in ah kibawl in, tu in ah ka kiten zo ei le kum 37 a phakna hi ei. Ina ciangah Topa in tonpih nakpi tak in lungdam a, tua manin ah hih bang vaihawmsak tate tungah nakpi tak in lungdamna thu a pulak hi hang. Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Amen. Ka kiten zo kum 37 a phak kawmkal pan ah Pasian zahtakin Pasian maipha a man zaw zong in ah, ken zong zong in ah, nupa kum 37 ka kiten zo vei khat zong kibua kisat nai lo in ah, hih bang ka omnate uh Pasian tonpihna, Pasian maipha zonna ahinate ka phawk a, Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Bek tham lo tate, ciangciang a mel muh theih, dampi ahi ta numei nih le ta pasal guk, Topa in thupha hong piakte zong nakpi tak in ka lung uh dam a, tua manin, Tate mahmah zong, amau zong a sep a bawlnate uah masuan maban bangkim ahi zongin thupha hong piaksak semsem hen la, Pasian tungah lungdam thu ka ko hi. Halleluiah. Birthday kumte Topa in a bawl zo semsem in ah damna hatna thupha hong piaksak lel ta hen. Tua dam a le tua ciang. Halleluiah. Amen. Itakin ka lungdam a, u Suan in tampi sa ken lo sa, tampi ka nei tuan lo a, itakin a, tun kum 55 hong pha ta in, i birthday i vei khat zatna i ciang a, nakpi takin i lungdam in a, en zong, en tikah an hong huan lai hong in a, Tuang Boihte, Mang Pute, a pate hong tawh kiho in a, tua dan, tua dan in, siang ka lungdam, takin dam in a, kei zong, mi hilh ding hong zong kilawm maw, e maw. I vei khat zat lai ciang a maw. Ka lungna ka lungna, tate tungah nakpi takin ka lungdam, Topa in thupha tampi tak hong piaksak ta hen. Amen. Mailam hun ah zong, taten, nu le pate, i bang a birthday te a bawlsak zo tawntung ing in, cidamna khanthauna, sepna bawlna, zonna baihna ah lawhcinna gualzawhna thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ka lungdam mahmah. Tua ciang hi tawi kei ka sui. Thei maw? Happy birthday. Happy birthday to you. Ka deih lai aw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Suan Lun. Happy birthday, Suan Lun. Nok se maw. Zong a la zong lem ei. Zong ta ve. Tuni birthday bawlna Mami. Ya, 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 a bawl khawl lian en aw le. Khawl lian te khawl hi. Khawl lian le ya kiciam dih hi. San Lun. San Lun. Bang. Tua maw. Khat, nih, thum. Happy birthday. Amak hi je jo. One, two. One, two. Hi tua nge kang pen. One, two, three. Nuam mahmah e, tuni. Birthday bawlna. Mami le ziahziah e. Nuam tawh mai. Kek kawm khat nek sang kician zaw maw.